Kardom aprangsi niltum news 24 karbianglong kelang ver arat tumhan aprangsi niltum news 24 bitung nang litum han kardom pajerik lo kardom nang litum han isi big breaking news mate isi manghumi me aberta sang litum han nang wan pilo pining we non anapor bajikri sira nit likebra sirkep an dolo non nilitum kedo labangka ajuk pi ladak lahorizan Karbianglong Autonomous Council tax get along sidolo. Maksud tax get along la sodim put Karbianglong Autonomous Council minu kirung wer sai hemta dolo la pen la sodum forest asai hemta dolo. Maksud forest asai hemalong mate la dak sai khitum ave people lo ponete nitum pherangke na ke humria joinesi bangso adim ave. Ajo bangkel bangso adim minu kirung tum dober la pente minu kiru atum anut kaprek ali pustame aku anut kaprek pen kacel laratum tu tame pining beson ke madus tame minu dun bangabe non an apor bajikre sira minute hokep an lelo non nil kema person pangkos deka do aprang selang pan ni baklain pan boriji dada maduta ave maduta theglong ke la sodim ing thai dang sido la sinang li tumnon paklang ipon bono dang maduta ave ta pining besi ave chot ajo bang ke tu pining besi ave chot ajo bang ke do lapente gopia posa vidan ma punte labangso isima humime alam basu pia posi ma humime alam te kai do bele gopia posi pining be ave delo pining be news 24 karbiango apheran kia tum na kumbri ajo ne do bangso dim sai phu tum mate bangso forestero sai kam ke klema tum ave derma labangso putha Karbianglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Bronghang alang li forest in charge lo alang li kopisi ma thajima alang li kopisi nengje jima labangke mo porsi thekpolmko bangso putha alang litum ke claim mate alang tum sai kam ke claim te por alang litum action enjima si alang li phan arjume min lason tha kastinil tum mahumeme aberta tupiklang labangso putha nang tum aso se news 24 ke lang ratum han baklain phan bori pon person pangkas dekan cerap cetum dan bertapang ponili Jitenteron News 24 Karbianglong